and Greenland. Now I USA-mi præsidentinngortussap Donald Trumpip timmisartorsua erneralu ippassaq Nuummiipput. Donald Trumpillu nunatsinnik pinngitsaaliilluni aqutsilernissamut sakkutuulersornissaq imaluunniit aningaasaqarnikkut pillaanerit atorsinnaaneri ippassaq naaggaarusunngilaa. Oqariartuutigineqartut ippassaq soorunami aarleriummernarput, taamaattorlu aamma inuiaqatigiinni aarlerineq piusoq aamma paasilluarsinnaavara. Ulluni makkunani sammineqangaatsiartoq nutaarsiassaatitta annerpaartaani sammissallugu pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Donald Trumpip nunatsinnik pinngitsaaliilluni aqutsilernissamut sakkutuulersornissaq imaluunniit aningaasaqarnikkut pillaanerit atorsinnaallugit naaggaarusunngilaa. Tamannalu aarleriummernartuusoq Naalakkersuisut siulittaasuat Múte B. Egede KNR-imut oqarpoq. Taanna nunaqqatiminut ernumasunut paasinnippoq, uiveqqusinngilarli. Can you elaborate again? You didn't rule out military coercion in Well, we need Greenland for national security purposes. I've been told that. USA-p illersornissaanut Kalaallit Nunaat pisariaqartipparput. Donald Trump januaarip 20-ani USA-mi præsidentitut niuertinneqassaaq, imalu marlunngornermi unnukkut oqarpoq. You have approximately 45,000 people there. People really don't even 45.000-it missaannik inuttaqarpoq. Innuttaasulluunniit naluaat ilumut Danmarkip inatsisitigut pigineraa. Donald Trumpip Kalaallit Nunaanik aqutsilerusulluni pinngitsaaliiniarnermini sakkutuulersornissaq imaluunniit aningaasaqarnikkut pillaanerit atorsinnaaneri mattutinngilaa. Taama tusagassiortunut ippassaq katersortitsinermini oqarpoq. Tamanna Naalakkersuisut siulittaasuata maanna qisuariarfigaa. Aamma oqariartuutigineqartut ippassaq soorunami aarleriummernarput, taamaattorlu aamma inuiaqatigiinni aarlerineq piusoq aamma paasilluarsinnaavara. Donald Trump ulluni kingullerni ullormut ilaatigut arlaleriarluni nammineq inoqatinut attaveqaatini atorlugit nunarput pillugu saqqummiussaqartarpoq. Kisianni nunatsinnik aqutsilerusulluni pinngitsaaliilluni sakkutuulersornissaq aningaasarsiornerluunniit atorsinnaallugit ippassaq aatsaat oqaatigaa. Tassa Kalaallit Nunaat pillugu saqqummiussaqartarneri sakkukilliartunngillat. Tamanna Kalaallit Nunaanni innuttaasut arlallit ernummatigigaat oqallittarfinni assigiinngitsuni tusarsaavoq. Taakkualu ernumanerat Naalakkersuisut siulittaasuata paasilluarpaa. Ataatsimoornissaq isumaqarpunga toqqammavigisariaqaripput, nukipput, tassaniippoq, inuiattut avissaartuunissarput massakkut piffissaanngilaq. USA nunat ikinngutaasut ilaattut taaneqartarpoq. Sakkutuulersuussalluni aqutsiniarneq Múte B. Egedep pissusissami soorsoorinngilaa. Tassa ikinngutigiit akunnerminni soorunami ikinngutigiit pisussaapput. Allatut iliortussaanngillat. Suleqatigiinneq naatsorsuutigaara isumaqatigiissutit toqqammaviusut, tassalu Issittup sakkulersorfiunani aammalu siunissami sillimaniarnermut pingaartumillu nunat iligiit killiit akunnitsinni toqqammavigisagut aallaavigalugu sulineq ingerlaqqissasoq. Nunatta Danmarkip Amerikallu 2004-mi Igalikumi isumaqatigiissutaat USA-mik suleqateqarneq toqqammavilernikuuaa. Taakkualu kingorna aamma annertusaqqinneqarnikuullutik. Isumaqatigiissutit aallaavigalugit suleriaqqinneq akunnerminni ingerlanneqarumaartoq Múte B. Egede ilanngullugu oqaatigaa. USA-mi præsidentinngulersup Donald Trumpip Kalaallit Nunaat pillugu oqaaseqarneri tusaaqqusaarnerusinnaasut ilumooruttariaqartulli Issittoq pillugu ilisimatusartuuneq Ulrik Pram Gad naliliivoq. Donald Trumpip ernerata ippassaq Nuummiillatsiarnera tamannali sioqqullugu kingunitsianngualu januaarip 20-ani USA-mi præsidentinngoqqilersup Donald Trumpip Kalaallit Nunaat pillugu oqaaseqarneri nunani tamalaani aalassassimaartitsivoq. Præsidentinngortussalli Donald Trumpip nunarput Amerikamut ilumut ilanngutsikkusunneraa ilisimatusartuuneq Ulrik Pram Gad aperaarput. Det ved vi ikke endnu, og det ved Donald Trump muligvis heller ikke selv endnu. Tamanna suli ilisimanngilarput, immaqa Donald Trumpilluunniit aamma nammineq ilisimanngilaa. Kalaallit Nunaat pillugu qalunnermigut qisuariartoqangaatsiarnissaa paasisimagaa ersarippoq. Taamaattumik suli tusartuassagunarparput. Så vi kommer nok til at høre mere til det. Donald Trumpimmi siullermik USA-mi præsidentiunermini, tassa 2019-imi nunarput pisiariumallugu oqaaseqarnera aamma aalassatsingaatsiareersimavoq. Siumup siulittaasuata Erik Jensenip Donald Trump nunatsinnut aamma tikeraarsarlugu allakkanik nassiussiffigineqarpaa. Tamanna pisinnaanngippat Siumukkormiut Donald Trump ataatsimeeqatigerusukkaat, Erik Jensen aamma oqarpoq. Erik Jensenip Donald Trumpip ernera ataatsimeeqatigissanagu oqareeraluartoq qaaqqusissummik nassiussineq nalinginnaanngilluinnartuusoq Ulrik Pram Gad naliliivoq. Hvis der er et eller andet møde. Politikkerimi kalaaleq Amerikkallu præsidentiata ernera naapissagunik pisortatigoortumik isumaqatigiissusiorsinnaanngillat. Tassami Erik Jensen Donald Trump Junioriluunniit tamatumunnga piginnaatitsissummik peqanngillat. Namminnermi isumaqatigiissusiorsimagaluarpataluunniit tamanna pisortatigoortumik atuussinnaanngilaq. Så kan det jo ikke have nogen formel gyldighed. Ulrik Pram Gadilli Donald Trumpip nuannarineqarnerulernissani anguniarlugu tusaaqqusaarluni Kalaallit Nunaat pillugu oqaaseqartarneqarpaa. Trump-familien fungerer på den måde. Ilaqutariit Trumpikkut Amerikkamiusut anguterpaluttutut nukittuutut isigineqassagunik pingaartumik angutinit arnanik aammalumi nunanik tigusiinnarlutik oqallisaalersinnaanertik ilisimalernikuuaat, oqaluttuamullu tassunga Kalaallit Nunaat tulluartorujussuuvoq. Er rigtigt nok. Trumpilli nunarput pillugu oqaaseqaqattaarnera pimoorussinertut Ulrik Pram Gadip isigineqartariaqarsoraa. Hvis han faktisk begynder ikke bare at tale om. Donald Trumpimi oqaluinnarnani kisianni nunanik tigusisalerpat USA-p iligisaminut iliusai Ruslandip nunap sanilerisaminut iliuuserisai assigalugit nunarsuarmioqataalissaagut. Oqaluuserisami ilai piviusunngortissappagit nunarsuarmi pissutsit sungiusimasavut nungupajaariasaarsinnaapput. Vi har været vant til tilbage. Maanna allarluinnarmut saassaagut, nutaarsiassat naatsut saqqummiutissagatsigit. Angut 35-nik ukiulik angummut 53-inik ukiulimmut Qaqortumi 2023-mi februarimi toqutsisimasutut eqqartuussiveqarfik Kujallermi aggustimi siorna piffissami killiligaanngitsumik paarineqartussanngorlugu eqqartuunneqarpoq. Angulli toqutsisimasutut eqqartuunneqarsimasup suliassanngortitseqqiinini taamaatiinnarmagu Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiata ulluni makkunani suliassaralua taamaatiinnarneqarpoq. Demokraatit danskillu partiiat Liberal Alliance politikkikkut suleqatigiinnissaminnik ippassaq atsioqatigiillutik isumaqatigiissuteqarput. Inatsisartuni sulinerminni tapersersoqatigiinnissaminnik misilittakkanik avitseqatigiinnissamik kiisalu Kalaallit Nunaannut Danmarkimullu ilisimasat illuatungeriinnit soqutigisaqaqatigiiffiusut suleqatigiissutigissallugit ilaatigut isumaqatigiissutigaat. Demokraatillu siulittaasuat ima allappoq. Demokraatini pingaartitatta assiganik pingaartitsisumik aammalu tunngaviusumik Kalaallit Nunaata aalajangeeqataanerunissaminik kissaateqarneranik tunngaviusumik ataqqinnittumik suleqateqarnissaq pingaartuuvoq. Suleqat taamaattoq Liberal Alliancemi nassaaralugu isumaqarpugut. Kujataani takornarialerinermik inuussutissarsiortut millionilikkaannik ikiorserneqarsinnaalernerat qineqqusaarnerusoq Naleraq Siumullu isumaqarput. Naleraq qinnuteqaammut itigartitsivoq, Siumulli akuersisimanerluni uppernarsarusunngilaa. Kujataani takornarialerisut siorna sikorsuaqarpallaarnera pissutaalluni isertitaqarniarnerannut kalluaavoq. Naalakkersuisut ikiorseerusullutik Inatsisartut aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliaannut qinnuteqarput. Qinnuteqaat 10 million koruuninik imaqartoq amerlanerussuteqartunik akuerineqarpoq. Naggataatigut suliaq kissaatigisamik inerneqarmat tuallappunga. Inuussutissarsiornermut naalakkersuisoq Naaja H. Nathanielsen tusagassiorfinnut nalunaarummi allappoq. Sulialli taama inerneqarnera Siumut sinnerlugu aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliami ilaasortap Kuno Fencker isornartorsiorpaa. Tukattortaqalaartutut oqaatigisinnaavara. Aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliani siulittaasup tullia Pele Brobergip Naalakkersuisut qinnuteqaataat iluarinngilaa. 10 millioner koruunillu tunniunneqartut qineqqusaarutaarnerarlugit. Uagut akuerseqataasimanngilagut iluareqqusaarnertut, qineqqusaarnertut inissillugu takornarialerisut allatigut isaatitsinikuullutik matunikuunngillat suli ingerlapput. Taamatut allareernikuupput Naalakkersuisut qinnuteqaatiminni. Allatut taallugu ikiorsiissutitut taava annerusumik pisariaqartutut nalilerneqarsinnaanngillat. Takornarialerisut ilai ikiorsiissutinik pisariaqartitsisimaneri Kuno Fenckerip takusinnaallugu oqaatigaa. Taamaattorli ikiorsiineq aamma qineqqusaarnerusoq taanna isumaqarpoq. Takulaarsinnaagaluarlunga arlaatigut qineqqusaarutitaqarpoq kisianni takusinnaavara aamma pisariaqartitsivissortoqarpoq. Ikiorsiineq Kujataani nunap immikkoortuani pisariaqartinneqaqisoq. Taamatullu ikiorsiissuteqartoqalernera inissaminiittoq Innovation South Greenlandip pisortaa Miki Jensen KNR-mut allappoq. Sikorsuaqarnera pissutigalugu umiarsuit takornariartaatit 57-it siorna Kujataanut tikinngitsoorsimasut taassuma ilanngullugu paasissutissiissutigaa. Canadami ministeriunerup Justin Trudeaup partiimini siulittaasutut tunuarluni ataasinngormat nalunaarutigaa. Taartissaqalernissamili tungaanut ministeriugallassalluni ilisimatitsissutigaa. Trudeau qaammatini kingullerni oqallisaaqqaluni isornartorsiorneqaqaaq. Canadamilu ministerit arlallit Trudeaumut tatiginnikkunnaarlutik tunuarnikuullutik. Canada Trudeaulu USA-mi præsidentinngulersumit Donald Trumpimit qaammat kingullerli aamma illaruaatigineqaqattaarput. This country deserves a real choice in the next election. Qinersisoqaqqinnissaanut nuna manna eqqortumik siuttoqarnissaa inissaminiippoq. Paasivara ilutsinni akiuunnerit ingerlatissagukkit siuttuuffiginissaanut tulluarnerpaananga. Fight internal battles. I cannot be the best option in that election. Nunatsinnut uteqqeriarutta nunatta sineriaani silassami ilimasaarut tassuugu takutinneqassaaq. Qujanaq isiginnaaravit, unnussiorluarisi.